Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра азгәаҭара Аԥсны иалагеит Аҟәа «Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан» ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Ари аҭыԥ ашҟа ааԥхьара рымоуп аибашьра аветеранцәа. Аныҳәа далахәхоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы абаҟаҿы аныҳәатә арратә парад мҩаԥгахоит. Иахьа Аԥсны инхоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа 28-ҩык, аха дара рахьтә аӡәгьы «Идырым асолдаҭ ибаҟа» ашҟа даарымгаӡеит амш цәгьа иахҟьаны. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 76 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аҟәа «Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан» ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, иара убасгьы ареспубликаҿы иҟоу Аахыҵ Уаԥстәылеи Приднестровиатәи ареспубликеи рхаҭарнакцәа. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол-Европы прошагали, пол-земли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. «Идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан» ашәҭқәа анышьҭарҵа анаҩс иалагеит аныҳәатә арратә парад амҩаԥгара. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Товарищ министр обороны Республики Абхазия, Парадный расчёт Вооружённых сил Республики Абхазия, 7-й объединённой российской военной базы, Пограничного управления ФСБ России в Абхазии для парада в ознаменование 76-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне построен. Командующий парадом генерал-полковник Цвижба. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 76-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне! На одного линейного дистанции! Равнение направо! Шагом марш! Аруаа шьаҿеиқәшәала идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа ианиас ашьҭахь, аныҳәа иалахәыз рзы аконцерт мҩаԥнагеит Урыстәылатәи абыжьбатәи ар рбаза арратә оркестр. Аныҳәа иалахәыз рҿаԥхьа убасгьы рҟазара аадырԥшит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Накры-ул! У! Ноги! На плечо! Абаҟа аҿаԥхьа ииасит ԥсра зқәым аполк еиднакылоз, дара рнапаҿы иркын Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду иалахәыз, иара убасгьы иҭахаз рфотосахьақәа. Абаҟа зааигәара иргылон амшьамба, афронттә 100 граммк ахьааныркылоз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аветеранцәа зегьы аиааира ду амш рыдиныҳәалеит. Поздравляю вас с Великой Победой! Желаю всем крепкого здоровья! Желаю долгих и счастливых лет жизни! Будьте здоровы, будьте счастливы! Пусть над нами всегда светит мирное небо! Аамҭа бзиақәа ҟаиҵааит, шәныҳәазаап, шәныҳәазаап, агәабзиарақәа амч рзышәиҭааит. Будьте здоровы! С праздником! Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Сергеи Қаџьаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.